Құрметті қостанайлық ағайын, міне бүгін сәті келіп, өздеріңізге шағын концерт ұсынып, шығармашылығыммен бөлісім келіп отыр. Өзіміз-өзіміз осы бір жаман діттен алшақтатып, үйімізде отырған кезде, сіздерге көңілді күй сыйлайтын мәдениет саласының қызметкерінің бірі ретінде, қазақ композиторларының әндерінің ішіндегі әдемі-әдемі Інжу Маржанынан сіздерге ұсынғалы отырмын. Алыстап кеткен керуен артына мойнын бұрмай ма? Бұлдырмай бұлдыр бел ассан, бұлдыр құсап зырмай ма? Ойланып байқам мұндайда, қуаныш қайда мұндайда? Көріп түйірлеп көрерсің, заманың көнсе ыңғайлай. Қамшы өлмек тектес ғұмырың, қапыдай бір күн сынбай ма? Қабырдай бүрін сынбаймай. Сабызға теңбей сырғайға, тобылғы теңбей ырғайға. Оңызғай жары мүскен ол, қазанның түмін ғырнайма. Қайғызын көптін тартпасан, көптіген құның тұрмайма. Шағының құның ұрмайма, арманы қасын ұрмайма. Өзіңнің сиқы түзелмей, көзіңнің жасы құрғаймай. Тереңде жатқан тамырды тасқын сел келіп жұлмаймай. Тереңде жатқан тамырды тасқын сел келіп жұлмаймай. Азапты жанның арызын, таскенен тағдыр тыңдайма. Боз көбе басы боз торғай, өлеріп соны жырмайма. Айнап соғып бұл жайға, айтуға сыра тілмайда. Тарылған үрген кеңіне, тарыққан дүңіл жырғайма. Арпалыс көрмей азамат, арғымаға тауғинайма. Азамат арғымаға тауғинаймай. Жалғыздың үні мұндайма, жібектің жібі қылдайма. Болған үрей ішіндей, жараның аузын тырнайма. Талауға түскен тұлмардың тұрманы бәлгін жұрдайма. Батқан дауырса шымбайға, батамын түрлі сабойға. Өнеден қалған күмбездер шағалау мұнын түндайға. Күмбірлеп шыққан ғұмырын көреніп барып тұрмаймай. Күмбірлеп шыққан ғұмырын көреніп барып тұрмаймай. Қасымда
şanın bas kuyudun şahtın ayağım sen de bağıttı kaydan bağırın şanın bas kuyudun şahtın ayağım sen de bağıttı kaydan thank you.
жақын жүрәл пеш деген. Шіркін ай, әрудай ай, әрудай ардақ тегауай. Ей, арман ай, арман ай, өтеді ай бір күн шалған деп ауай. Thank you.
Sararken pazarında